Pernah nggak lihat orang nguap, terus kamu ikut nguap juga? Fenomena ini disebut contagious yawning atau menguap yang menular. Yang menarik, ini bukan cuma soal ngantuk. Ini ada hubungannya dengan cara otak kita terhubung dengan orang lain. Penelitian menunjukkan orang yang punya empati tinggi lebih mudah ikut menguap. Otak kita secara otomatis meniru ekspresi dan kondisi orang di sekitar. Makanya, semakin dekat hubunganmu dengan seseorang, semakin besar kemungkinan kamu ikut menguap. Jadi kalau kamu ikut menguap, mungkin bukan karena capek, tapi karena otakmu sedang sinkron dengan orang lain. Ngaku, kamu nguap juga waktu nonton ini. Follow Belajar Something untuk fakta tubuh dan otak yang jarang disadari.